Sini lewe ni tamata, Babu. We say lewe ni vanua. Oh, lewe ni vanua, lewe ni vanua. Lewe ni tamata qori sa damudamu. Lewe ni vanua listening here in Fiji. Ko ratou tale ga sa vakarorogo tiko na Facebook page, Viti FM live, live. Oh, no wonder sa play tiko na music. Io. Kemudrau qai vosa tiko, na? Io. Oh, kemudrau sini on the air? No, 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 no. That's going on live on the Facebook page. Oh, acha, ke sa raica tiko ko iko sa waraka tiko na Kate and William baby. Rau sa qai sucu oti, na? Sa qai vakasucu oti o Kate Middleton. Ha. But na vuravura, the whole world is asking, Ha. Prince William Ha. and Kate, Ha. what is the name of the baby? Ha, na? Ha. Sa sucu na 23rd April. Raica mada na marama qo, Kate, Michele. Nona rairai, sini laurai sa qai sucu oti, na? Io, bulabula. Koya sa raica tiko, koya. Babu, Ha. Sa sini sucu o Kate. Sa vakasucu o Kate. Ha, vakasucu. Io. Koya sa raica tiko, vakasucu Kate. Io. I'm looking at the photo, koya sa qai rairai vinaka na uluna. Raica, rairai vinaka na matana. Raica na Prince William, raica na Prince William, raica. Sega, e ulu cou. Io, Prince William tale ga rairai vinaka. Sega, raica na Prince William. What do you think the fella saying to Kate right now? Are, koya sa raica tiko na matana. Yeah. Koya sa taroga tiko, your father really was a scientist. I can see more stars. Sega, ena rairai vinaka. Sini vaka e sa qai vakasucu oti, na? Ti macala, I'm confused, baleta ratou tiko mai overseas. Io. Ai, ti macala o cei vakasucu, Kate se William. But, Michael, tamata na vuravura sa waraka tiko na gauna qo. Yeah, what is the name of the baby? What is the name? Baleta me sa yaca vaviti. Io, me sa o cei? Me sa Jesoni. Right, but na tau veisau manumanu. Eh? Me sa yacana o Ratu Jesoni Kubunavanua. Nai, qori na noqu yaca tale qori. Ratu Jesoni Kidanadagi, hit me baby one more time. Eh? Okay. Sa dua na yaca vou sa vakatokayacataka kina na gone qo, o Babu. Me sa na yacana o cei, Babu? Jesoni Kidanadagi, hit me baby one more time. Vakadua. Eh? Vakadua. Ratu Jesoni Kidanadagi, hit me baby one more time. Eh? Me sa bolo sara ga vei Michael. Yeah. Oti ga qo, ko me sa Facebook, se message, yeah, ne tweet, se dua na ka, eh? Twitter, Twitter. Twitter, me dua na ka, bye bye. Se me sa, me William, sa tiko na baby. Message vei Prince William kei Kate Middleton. We got the name of the baby. So the name of the baby will be Ratu Jesoni Kidanadagi, yeah, hit me baby one more time. Acha, koya vata, Michael, first thing I come in the morning, ko sa tukuna draki da. Why draki da, re? Are draki sa tukuna na tukutuku ni draki mai Nadi, I never make the story. Oh, acha, acha, koya vata. It says in Nadi it's gonna be heavy rain in Suva, Nausori, Navua. Na? Acha, koya vata. Michael, koya sa wilika tiko dua na ka sa tukuna Mugabe na daru friend. Io. Yeah. Eh? Yeah. Ba, pre, ba, that fella ga, you, ko iko me te email taki koya. Yeah. Me tarogi koya, who's the Kate and William's son's name? Dua na vakamacala vinaka na solia koya, Mugabe. Tukuna o koya, qo ma, kua ni vabibi vei ira na marama. Kerekere dou kua ni tara vabibi na ka, ya na ka tukuna na quotation of the Gaberation tukuna na Mugabe. Quotation? Ha. O na quote. O na quote. Ha, quote, ha. Tukuna o koya, vei kemuni na turaga. Io. Why you, kila keda na turaga, we can do everything for the women. Vakadua. Right, right, kini. Tukuna o koya, raica mada na Kalou. Io. Kalou mada ga, Kalou. Io, io. Solia na uluna vinaka vei ira na marama. Io. But they still change it. Right, but kini, keda na turaga, dua ga na koti ga, kila, so na ga na qitoqito raka, dua ga na cut vaqo, slice vaqo, dua ga na hammerhead shark vaqo. Right, but kini. Kutukutu vaqo kei William. Ha. Tukuna o koya, ira na marama. Io. Eyebrow. Na eyebrow, cava qo? O, na vacuvacu ni matana. Na vacuvacu ni matana. Io. E susu ni na Kalou me rairai vinaka, sega, ira veisautaka ga. Ira vucivucia. Rai vakina. Ha? Qai ratou cakava ga nodra style. Right, but kini. Na matana. Rairai vinaka pa sega, era biu ga na makeup. Right, but kini. Na bulina, na, right, but kini. Ira lai cakava me ka levu, me rairai vinaka. Na cava qo na sucuna. Na sucuna. Sa ka lailai, sa solia na Kalou me rairai vinaka. Sega, ira cakava dua na ka me kila, vakalevutaka. Sega ni bera sa vaqo Mugabe. You men, stop wasting your time. You can never satisfy women. Ni na ka kece sa solia na Kalou. Na, right, but kini, ratou sa viavia sa tukutuku dina Mugabe, na? Are, that fella. Kalou sa solia na uluna, rairai vinaka vua na marama, yet they go to the saloon. Saloon. Bisau. Solia na cava qo, na vacuvacu ni matana. Eyebrows, rairai vinaka. Dabu tale ko koya. Buci. Right, but kini. Biuta tale me ka. Keda na ka kece solia vei keda na Turaga na Kalou, keda sega ni veisautaka. Right, but kini. But anyway, Michael, qo dua na marama ni Bua. Gade mai Suva, sa qai volia dua na motoka. Sa gade mai Suva, qai Suva, qai Bua, one way traffic. Right, but kini. Le, sega ni dua na cina sa tiko. Lako mai Suva, levu na ka na cina, na pedestrian crossing. Legal, illegal, BP shorthand typing, everything. Right, but kini. Eh? Mai Gau. O Gau? O ha, Gau, Gau, ha. Ha, lako mai Gau. Mai gade i Suva, motoka, draiva tiko, qai sega ni raica na red light. Oi. Kila na gauna qo na ka bibi ke ko takoso na red light. Ko rawa ni fine taki, book taki. Vesu i loma. Vesu vakadua. Ko qai sega ni raica na red, qai speed tiko o koya, qai pass taka na red light, qai rabalaka dua na motoka. Bou! Kasere na Prius, rua na Prius sota matamata, mata qo. Io. Sota matamata. Ha, sota mosimosi. Sota vaqo qai. Sobu o koya, u, e lei noqu motoka sa oti sara ga. Sega ni bera ko na turaga. E, nomu fault. Ko cross taka na red light. Io. Ha? Ko via sauma na damage. Ko lako mai vei? Tukuna o koya, au lako sara mai Gau. Ba, marama, isa, now my car is bad. Sa ca noqu motoka, I don't know what I gonna do. Sa tekivu tara nona yaya. Sa kila leqa sara qo. Leqa, leqa, turaga sa varaici koya tiko. A cudru. Isa. A sa na sima cara na lesu tale vacava e noqu koro. Io, io. Sa tara mada noqu yaya. Tara vaqo, sa tara noqu bag, ko tara na bag. Qai tara tale dua na 40 ounce rum. Oi! Ko na marama? Ha, marama, sa tiko loma ni motoka. Tara na rum, tara na bag, qai vaqo, wa, wa, wa. Se bera ni lako mai na, se dua na tamata, wa, daru selfie mada, kila me varataka vei na ovisa. Io. Na kila me na coqa, na ka, noqu fault. Tara mada na tavaya rum qo, sa tara sara na turaga. Katakata turaga, sa tara tiko na rum. Sega ni bera koya taba ko koya. Tara tiko na rum, na coqa va. Oi, vaqo na turaga. Okay, what's gonna happen now? Io. Sega ni bera ko na marama, I gonna tell the police you drinking rum. Very, very, muri tale gaure. Very smart lady. Ah, very smart lady. That's why, Michael, the God give the woman brain too. Na, right, right, give everything, give the brain too. Vinaka vakalevu. Thank you very much, Babu. We'll talk to you again tomorrow. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Cava sa tukuna o koya vei na, cava sa tukuna na turaga vei na, cava sa tukuna na turaga vei na marama ni Gau? So what's gonna happen now? Ha, o cei na sauma na damage qo, na? Ha. Me awa, me lako mai na ovisa, me so, me awa, awa. Se qo, io, kila, au se kila, tara mada noqu yaya, tara nona bag, tara nona, dua na tavaya 40 ounce rum tiko i loma. Qo noqu matanigasau, taba mada. Se macala lako tiko i vei. Kila, wash down beka tiko na marama ni Gau qo, qai cruise wavoki. Kila, Suva tale. Suva nene. Wa, tara sara qai toro, tara mada qo me kila, taba mada, daru selfie mada, baleta, ke macala what's gonna happen. Well, no, what's gonna happen with the, o cei na sauma, sega ni bera ko ra, gonna tell the police you drinking rum. Thank you, Babu. Io, sa taba oti, e?